nuam tawh i zat theih manin ah Topa min in phat hi. Dam lo in ah lupna tung nga khawng i omte kikhop kal ding i ngaklah hun om mahmah thei lai ve maw? Tuni in zong tua bang lian mah in ah kikhop ding ut a kikhawm mite eng mahmah lupna tung ngak ahi zongin, ka tolum ahi zongin ah, ong sunga om ahi phial zongin ah, cih bang mi tampi tak Pasian tate om ding hi. Tuate sung panin Topa neite ama biakna hong piasak thei, nuamtakin Topa min hong phatsak thei, biakinn ah biakna hong pia khawmsak thei manin ah Topa tungah lungdamna ko hi hang. Topa minthanna hi ta hen. Amen. Tuni in ah i program nungah i muh mah bangin ah tuni pen i ah Mang Hoihte unau teng in ah a nu a phawkna, Zangkong pan a hong nusia nu a phawkna tawh thunget lakna le i pawlpite in ah i tutpih khawlpihnate lungdam hong kohna tawh ankuang hong lui maw, an hong nekpih, an hong vak in ah, tua in ah amau a dingin ah taktak in ah ci mawk ni. Hun a nei hi, hun a nei hi hang ci in ah kigen leng khial lo ding hi hang. Tua ahih mah bangin ah tuni in ah i Lai Siangtho thubulphuh ding le ka thubulphuh dingin zong bang teel nuam ka hi hiam cih leh Late nambat 23, Late nambat 23 tang 4-na ka hong sim nuam ing. Late nambat 23 tang 4-na. Sihna limguam sung, sihna limguam sung nangawn ka nawk hangin siatna ka kihta kei hi. Bang hang hiam cih leh kei tawh nang nong omkhawm hi. Na molhtum le na ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi. A vei sim lai ni. Sihna limguam sung nangawn ka nawk hangin siatna ka kihta kei hi. Bang hang hiam cih leh kei tawh nang nong omkhawm hi. Na molhtum le na ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi. I tan ciat a ding Topa'n thupha pia hen. Tuni a i thulu dingin ah bang guang ka hi hiam cih leh sihna limguam i nawk laitak cih thulu pia in maw, tua tawh hanthotna hong pia nuam ing. I nuntakna ah sihna limguam i nawk hun pen haksa i sak penpen hun ahi ve mate. I kihtak penpen hun hi. Tua i zah mah khat in ah kikem siam kei leng, ngaihsun siam kei leng, i kha lam nangawn a bahsak theih hun, i kha lam nangawn a bulsak theih hun sihna limguam sung hi. Ahi zongin ah a sang siamte a dingin sungtawng thakhauhna, pualam a bul hangin, pualam a thanem hangin, sungtawng a hat mahmah hun, sunglam khalam a thakhauh mahmah hun zong hi thei hi. Tua manin ah sihna limguam i nawk laitak cih thulu pia in ah tuni in ah tha hong pia nuam hi. Tua tawh kisai in ah bang gen nuam, bang panin ah hanthotna hong pia nuam ka hiam cih leh Lai Siangtho sungah Topa Jesu hanga sihna thahna a thuak masa penpen upa Stephen, tua i sihna tua i tungtawn in ah tha hong pia nuam hi. Sawltak a lian 7 a neu 51 pan 60. Sawltak a lian 7 a neu 51 panin ah 60 sungah Stephen i thuak zia, Stephen in sihna limguam a na nawk zia, sihna limguam a na nawk laitak bangci dinmun in om hiam, koici hiam ci-in ah tua tungtawn in ah, ama i tungtawn in ah tha i lak dingin ah deih hi. Hih zong khatvei a huampi in ah hong simsuk nuam ing. Sawltak a lian 7 a neu 51 panin ah 60 ciang maw. Lungkhau a lungsim le bil tawh vun a loh mite aw, note in Kha Siangtho a tawntungin na nial uh hi. Stephen i thuhilhna maw. Na pute na pate uh a gamtat bangin na gamta uh hi. No na pute na pate uh a bawlsiat loh, na pute na pate un a bawlsiat loh kamsang kua ahi hiam? Midikpa hong pai ding ci-a a gen, a genkhol mite a that uh hi. Tu-in tua midikpa a hekte, a thatte na suak zo uh hi. Note in vantungmi hong piak bangin thukham na ngah uh hangin na tang kei uh hi, a ci hi. Stephen in Judah mipi tungah hih ci bangin Jesu Khazih a nialna hangin ah a gen thu a tomno hi. Tua gen thute Judah mipite in a zak uh ciangun bangci bang Stephen langpan uh hiam cih en suk lehang, 54 panin ah 60 ah, amaute in hih thu a zak uh ciangin a lungso uh a, Stephen tungah a ha a gawi uh hi. Amah in Kha Siangtho tawh dim a, vantung a ettoh ciangin Pasian vangliatna le Pasian ziat lamah a ding Jesu a muh ciangin, en un, van kihong a, Mihing Tapa in Pasian ziat lamah a ding ka mu hi, a ci hi. Ahi hangin amaute in nakpi-in kiko uh a, a bil uh humin ama kiangah lungsim kikhatin a tai uh a, khuanawl ah a hawlkhiat khit uh ciangin suang tawh a deng uh hi. Teci a pangte in a puan uh Saul kici tangvalpa khe kiangah a koih uh hi. Suang tawh a den laitakun Stephen in Pasian kiangah thu ngenin, Topa aw, ka kha hong la tan, a cih khit ciangin khukdin a, hih khelhna tawh amaute na mawhsak kei in, ci-in nakpi-in a kiko khit ciangin a si hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin ah Topa in i tan ciat ding thupha hong sak ta hen. Hih Stephen i sihzia, sihna limguang a nawkzia i et tak ciangin i thalak theih nading le i etteh ding ci ding hiam? Ama i nawkzia bangmah eite zong sihna lim i nawk theih nadingin ah, tha i lak theih nading, sinna lesson i lak theih nadingin ah thu tampi tak kimu thei hi. Tua hi-in ah tuni-in ah sihna limguang i nawk laitak cih thu tawh tha kipia nuam hi hang. Leitungah i gensa mah bangin haksa sak penpen sihna lim ahi ve maw? Sihna hun. Tua sihna hunte zongah i thuak dan a tuamtuam, a haksatna zong a tuamtuam, a haksat diak om. Tua tak ciang a thuak nop zaw deuh om cih bang phial mawk in ah, a namnamin kikhen a, bangbang hi ta se leh sihna limguang i nawk laitak pen mihingte vul laitak, thanem laitak, lungsim neu pen laitak ahih manin ah sihna limguang i nawk laitakin ah bangci nawk leng kivualzo thei pen hiam? Bangci nawk leng phattuamna kingah thei pen hiam? Cih tuni in ah hih Stephen tungtawnin ah a banban en thei hiam? A masa in ah Stephen tungtawn i et tak ciangin Stephen i tangthu tawm khat en pak le hang. Stephen i cih pen Saul ta hi lo hi. Upa hi. Pawlpi masa hun lai in ah upa kiteel masakna penpen ah upa sagih hong kiteel tak ciang Kha Siangtho le pilna tawh a dim upa, sawltakte nasepna a huh ding, pawlpi sungah makai ding upa sagih hong kiteelna panin hih Stephen zong khat a kihel hi. Hi ta leh hih Stephen pen upa khat hi napi-in sawltakte zah mahin teci pangin Khazih thu a tangko pa na na hi. Tua manin ah Khazih thu na tangkona nakpi takin ah langpanna thuakin a tomin en suk le hang Stephen in ah khuanawl ah kikaikhia in Khazih thu a tangkona hangin Judah mite in za thei lo, sang thei lo ahih man khuanawl ah kaikhia in suang tawh dengin denglum ta ngial uh hi. Tua suang tawh dengin ah i ci ngaih tak ciang Stephen pen mipite suang tawh denna hangin ah liamna baina tawh kidimin a ut le zong, a ut le a khut zong kitan kha ve e. A guatangte zong kitan kha ve e. A lugun khong kihawk kha ve e. A ci a sate a kekin dim kha ve e maw. Si tawh nai tawh zong dim kha ve e. Tua laitakin Stephen in sihna limguang bangci nawk hiam? Aina, sihna limguang nakpi takin haksa takin langpanna lehdohna tawh nawk laitakin aman bangci nawk hiam Stephen in cih thu tuni in Stephen tungtawnin ah tha la thei ding hiam? Eite i hih leh Topa thupha tawh tua bangin ah Thahna buangna thuaka sihna lim a nawk taktak pen om khol lo dingin i lamen hi. Aina, i lamen hi. Hitaleh sihna lim pen i nawk ciat ding, i mai-ah i nawk ciat ding hi. I innsung pan khat peuhpeuh tungtawn in zong nawk ni. Eimau tungtang ah zong i nawk pelmawh ding thu hi. Bang hun bang hun sihna lim guang i nawk tak ciangin hih Stephen i nawk zia panin tha la in eiten zong nakpi takin ah sihna lim guang i nawkna gualzawhna i lak theih nading ci-in ah hih Lai Siangtho panin ah tha hong pia nuam hi. Tua leh Lai Siangtho thu i et tak ciangin ah bang mu thei hiam cih leh sihna lim guang i nawk tak ciangin i nawk zia ding thu li gen nuam hi hang. Khatna ah bang mu thei hiam cih leh Stephen tungtawnin upna kip mahmah ding hi hang cih mu thei hi hang. Stephen sihna lim guang a nawk ding, a nawk laitakin bang hiam a ngaihsut ding? Upna thu hi. Bang hiam a nawkna, sihna lim guang a nawkna a hang? Upna hang ahi ve. Jesu Khazih in Pasian hi, Gumpa hi, Messiah hi cih thu nakpi takin a tangko laitakin Judah mite in ah sang zo lo ahih manin ah nialin, nial bek tham loin tua thu a genna tungtawnin that, a that ding, a denglum ding hi ta hi. Tua laitakin Stephen in ah upna nakpi takin dingin suang tawh kibau ta leh, sihna tawh kibau ta leh, thahna tawh kitawng ta leh, a upna khial het loin upna kip takin ding cintenin sihna lim guang a nawk laitakin, sihna in a tawn laitakin, sihna in a vau laitakin ah Stephen a upna khial het lo hi. Upna kip takin ding hi. Ute naute, tena i gen mah bangin ah sihna tawh i kimaituah laitakin ah i upna kikhial thei, i upna thanem thei. Mi tampi tak leitungah tua dan i hi. I damdam laitakin, i lawhcin laitakin, i hih theih laitakin i upna zong hat kaka thei sam a, a hiang lauhuaina mun taktak i tun tak ciangin ah a sihpih ngam, a thakhauhpih suak ngam kitam het loin ah i ngaihsut hong tam mahmah, kithanem thei hi. Sihna, sihna taktak i nawk ciangin maw. Tua hi a tunin Stephen mah bangin sihna lim guang i nawk tak ciangin i upna peuhmah i kiamsak lo ding, i upna i khauhsak suak ding. Tua pen nakpi takin thupi ding hi ci-in ah tuni-in ah ka gen nop thu khat hi. Tua tawh kisai in ah gen ding thu tampi tak om ding a, ahi zong ei Zomite in sihna i nawk tak ciangin i upna kuate pau le a palau theihna mun tawm khat gen nuam ing. I upna palau thei peuhmah sihna lim guang i nawk tak ciangin ei mite maw. Bang hang hiam cih leh sihna lim guang nawk tak ciangin ah Lai Siangtho hong hilhna tungah kinga nawn loin i upna buai thei hi. A diakdiak kha thu bang ci hi. Sihna lim guang i nawk tak ciangin kha thu bangah i upna nakpi takin palau thei ve, buai thei ve. Lai Siangtho in bang ci, mihingte pen thum kigawm, lungsim, kha, pumpi thum a kigawm mihing hi hang, Lai Siangtho hong hilhna hi. Tua laitakah lungsim le kha ci ding hiam, soul and spirit a kici pen a kikhen thei lo mihingte i tu laitak i nuntakna ngiat hi. Si i cih tak ciang bang thu ah bang dan a kisi hiam cih leh, tua i soul and spirit i nuntakna, i kha le i nuntakna pen a paikhiat tak ciangin a kisi hi. Pumpi a si hi. Pumpi ninna nin lo. Pumpi pen i kam zong om lai, i mit zong om lai, i lungtang zong om lai lo ve aw. I khut i khe a bu in kim lai lo ve. A hiang nuntakna i lungsim le i kha, i nuntakna le i kha paikhia ta man a hawm hi a, pumpi pen a si kici in i kha a si dek suai lo ahi. A paikhia, hih a bu pan, hih a sung pan a paikhia. Tua paikhiat tak ciangin ah koi lai pai hiam cih Lai Siangtho hong genna. Thu um mi ahih leh Topa kiang tung a, thu um lo mi ahih leh Pasian dantatna mun ahi hell khuk sung mah tung pah hi cih thu Luka lian 16 sungah sumaupa le Lazarus tungtawnin Topa Jesu ngiatin kiciantakin hong gen thu hi. Thu um ni ahih leh Pa Abraham kiang Paradise tung pah ni. Paulu mahmah in zong hih lei pan ka paikhiat tak ciang Khazih kiang ka mang ding hi. Thakhat thu mah Khazih kiang tung pah dingin Paulu mahmah in zong a dam sung tetti na na pangpang khin ta. Thu um mi i hih leh tua hi lian. Thu um lo mi i hih leh pen hell khuk sung direct in kitung pah hi. Ahi zong a nungah dawimangpa nakpi tak sem, na sem ahih manin tua thu i lunghian theih nadingin leitungah sikha a kici. Ei Zomite bek ahi lo, nampi namliante nangawn zong a na up mahmah uh zong bangci dia mit tawh a kimuh a om takpi, a piang takpi sikha kici thu lang mahmah lai zong dihdih ahi. Tua man mi khat i sih tak ciang, sihna lim guam nawk tak ciang, tua misi nu, tua misi pa, thu um mi ahih leh vantung tung, Pasian kiang tung, thu um lo mi ahih leh hell tung, a kha peuhmah leitungah om nawn lo cih pen Lai Siangtho hong tel genna hi. Hi napi in ah, a tua leitungah a lang tuamtuamte tungtawnin ah tampi takin tua misi nu misi pa pen leitung mah kha ah a kihil lai ding, kha ah a vakvak lai ding. I lungsim khat ah kikoihkoih thei ve, i upna pial maw. Ahi na, hangin bang hiam cih leh sikha om takpi ahi. Tedim ah EBC pawlpi sungah kum khat camp kibawl, papi, nupi camp kibawl in ah, papi khat Sakol lam lamte khat hong piangthak ahi. A hong pianthak tak ciangah tetti pang ding a hong hi in ah, tetti pang tak ciang i pianthakna khawng tetti kipang ci leng maw. Amah in a pianthakna tetti hong pang hi lo zaw in, amah i phut kha khat tetti hong pang ahi. Bang hiam, lawmte aw, sikha pen a om takpi hi maw, cih thu tetti hong pang dihdih zen ahi. Sikha pen a om takpi hi maw, ci amah phut kha khat hong hi. A om takpi, leitungah kha om takpi, sikha om takpi mah ahi ve. Ahi na. Ei teng lak bangah a mukha lo, a phawk, a mukha ngei lo tampi tak om kha ding hi ve. Ahi zong i gamah lawki i hat lai-in, i lawki i cih Zomite pupa ngeina i cih pen bang hiam cih leh sikha bia i ve, gen gen sa mah bang. Misite samsam sikha bia ve. Sikha um hi mawk i tak ciang sikha bia pah lian hi ve. Ahi na. Tua tak sikha bia, sikha samsam, dawi samsam i tak ciang sikha tam mahmah. Mi khat si ding hi leh sikha lang pen tam lo mahmah. Tua man sikha kikihta ahih manin ah mite in ah a kongah sawl kibang ahi ve. Sikha hong pai loh nang a maw, mi a sih tak ciangah sawl bang lehang sikha tawh hong pai lo cih thu ki-um in ah sawl kibang veve in ah, inn kongkhak ah kong liang. Tua in sikha pen tam mahmah, om takpi hi. Muhdah a mu a mi mahmah zong sikha a mu zong om lua. Mu ta kei le zong sikha na tuamtuam tawh lau nading a tawng a phin a a khem tampi tak om. Leiphil peuh kitheh cih bang. Ana, sawl peuh kili cih bang. A nunglam khawng panin ah bangci dia lau theih na dia tuamtuam tawh kitawng, kilausak cih bang. Om takpi e. Mi khat a sih ding tak ciangin ah kihilhna khat hong nei, zusa khat hong lang, i puan hong peh keksak kawm cih bang. I nai huai khat a sih ding ciang, i nu khat i pa khat a sih ding tak ciang kihilhna khat hong nei. A tua teng khempeuh ngaihsut tak ciangin tua misipa misinu i kha takpi dinga i lungsim lap a, Lai Siangtho hong gen khin napi-in tua misipa misinu i kha takpi ding mah ki-umkhial thei. Umkhial thei manin bia kha ahi ve. Ei khanglui mite bangin maw, kibia kha zawzen. Tua ahih manin ah sihna limguam i nawk laitakin Lai Siangtho mah ding cinten a i upna i pialsak loh ding nakpi tak thupi hi cih thu hong gen nuam hi. Ahi na, tua manin ah ei mite sung bang tuni dong ko khua khawng bangah khanglui ngeina in luanmu lai ahih manin misi khat om tak ciang lukhung an siah kici. A lukhungah amah tawh an kuang um khawmkhawm lai ci-in kingaihsun a, an nek ding pen amah khuaitan khat pakan khat thukkhia in ah a lukhungah kha thum thum sung bang kikoih ahi ve. Tua misi in lukhungah maw, aman zong hong nekpih ding ci-in amah tan kipia. Nupite bang tuibuk khawng, tuibuk thei khawng koih e. Papite bangin zuthawl khawng koih lai ve maw. Cih banga tua kha pawlkhatte le a han ngiat a va pai in zu thawl khawng va pua. Ai na, zu le sa khawng va pua. Tua bang dan kha ki-um hi. Tua in bang hong hi hiam cih leh sikha i up luatna pana, Lai Siangtho pana i pialna tua hi. Luthunga i siahsiahte kua hiam? A taktak pen dawi hi. I nu kha a, i pa kha hong kihilte, a si sanggamte kha hong kihilte, en nawhkhiat ngam loh dinga tuat thei ve. Nawhkhiat luat dinga Satan na nial un, na nial un, note kiang pan tai hi ve. I nu hi zen lo, sanggam nu sanggam pa, i it misite hi zenzen lo. Amau a hong kineh Satan a dawi gilote nawhkhiat luat ding hi. I nawhkhiat nak leh kha zong kihil lo lel hi. A nawhkhia lo a zozote kiangah dawimangpa pen, Satan pen nak thangah lua hi in a, tua Lai Siangtho val ah, Lai Siangtho lo khat i up theih nadinga hong khemkhem hi. A tawpna tak ciangin sikha biate a suak hi. Tua sikha bia i suak tak ciangin dawi bia lamah a leh pai kik hi. Maw, tua man Stephen in a sih ding laitakin a upna khiam het lo hi. Eite nong sihna limguang nawk tak ciangin i kha a piangthakte vantung pai. Leitungah om nawn lo. I kiangah hong kihil nawn lo. Hopihpih thei hi nawn lo. Zu le sate piakpiak thei hi nawn lo. Vantungah om cih thu i telsiam. A piangthak kei leh hell khuk sung tung. Hotkhiat theih zong hi nawn lo. Ama a dingah a kona hi ve, chance om nawn lo. Leitung tawh kizop theihna om nawn lo. Leitung dang a tung khin ta. Kha gam a kici mun tung khin ta hi. Cih thu eite in hih tungtawnin i ngaihsut ding nakpi takin thupi sa hi. Tuhun ciang Khristian sung mah kha thu nak hong uang mahmah in ah, hih kha vai in ah upkhelhna tampi tak om. Upkhelhna tampi tak om thei hi. Tua manin ah i upna Lai Siangtho tawh nakpi taka Lai Siangtho tawh i taih pahpah hi. Lai Siangtho tawh kituak lo upna peuhmah pen i letkhan loh ding a, Lai Siangtho tawh tua i ngaihsutna pen i taih pahpah ding nak thupi mahmah ding a. I gentehna in, gentehna a taktak a cih dan, i gamlam khawngah mi pawlkhat ten thu ngetsakin, cina khawng thu ngetsakin, thu a ngetsak tak ciangin a tawpna tak ciang bang tawh thei hiam cih leh, aw, na kha pen na lo khawhna uh ah cik khat om in cin, tua laitakah om cip lai mawk in kha i lak kul ding hi. Khristian ahi maw? Ai na, kha i lak kul hi, kha i sap kul ding hi. Cih khawng tawh thungetna mah tawh tua bang dan khawng a tawh a gen zong om thei. Lai Siangtho tawh kituak het lo kai hi. I kha dawi in man, cik in man, gamlak luigak khat ah om cip, cih bang om thei ngiat. Ei tawh i kha kikhen thei lo. Dawi in hong bawl leh i kha khoih thei lo in, i pumpi bek hong khoih thei dawi. Ai na, Job tungah dawi in na, Satan na sem nuam a, a pumpi mei masa. Pingpei kipeisak in a khawi vulh teng khempeuh, a vokgam teng khempeuh bei tumsak. A tate sisak. Kha peuhmah a man, pumpi pan a man khia cih bang om thei lo, Pasian in a khon tuk mah tawh. Ai na, tua tak ciangin ah, tua bang dante khawng zong Khristian sungah tampi tak genna Lai Siangtho tawh kituak om thei mawkmawk a. Eite in sihna limguam i nawk laitak, natna lian i nawk laitak, lungkhamna i nawk laitakin Lai Siangtho tawh kituak lo genna thute khempeuh zong i pilvan ding, Lai Siangtho thuman tung mah ah i lung a muan, i lung i muansak ding thupi mahmah ding hi, ci-in gen nuam hi hang. A nihna ah, Stephen in sihna limguam a nawk laitakin bang ci om hiam i cih leh, Kha Siangtho tawh kidim hi, ci a, Topa min thang hen. Thupi lua hi maw Stephen. Sihna limguam a nawk pa hi. Sihna tawh kivau pa hi. Suang tawh kidengdeng ta hi. Liamna baina si le nai tawh kidim ta hi. Tua laitak Stephen bang hi, Kha tawh kidim. Hi mawk zen hen. Sihna i nawk laitak Kha tawh kidim ding, na haksa mahmah ding ahi. Dahna i thuak laitakin Kha tawh kidim ding, Kha mi ding a na haksa dan ding maw. Ngaihsun ni ka tena. Stephen in sihna limguam a nawk laitak Kha tawh kidim hi. Kha mi hi. Pasian tawh kop hi. Nak thupi mahmah sa hi. Sihna limguang i nawk laitakin kha tawh kidim dinga i thanem het loh ding nak thupi mahmah hi. I thanem hun pen Pasian tawh i theih loh kala i na kigamlat khak hun pen sihna limguangah i om laitak hi. Tua laitakin bangci siate in hanthotna hong piapia ta le bil a lut zo lo. Lai Siangtho hong gengen ta le lungsimah lut thei vet lo, tha kingah zo vet lo. Pasian tawh kigamla mahmah hi mawk hi. Stephen tua dan hi lo. Sihna limguang nawk laitak kha tawh kidim a om hi. Kha Siangtho tawh kidim. Tuni neite zong sihna nawk tek ding, sihna nawk tek ding. Inn sungah zong nawk ni, unau tungtawn zong nawk ni. Ei mahmah kudai in zong sihna nawk ni. Kha tawh kidim sinsen a i nawk ding thupi sa. I kha lam hannate vulsak het lo a sihna i nawk ding maw. I kha lam picinnate thanemsak het lo a, zawngkhalsak het lo a sihna i nawk ding. Sihna i nawk ni a, a khami pen dinmun tawh i nawk zawk ding. Ahi na. Sihna limguang i tun laitaka kha tawh dim pen dinmun tawh i nawk zawk ding. Nak thupi mahmah ding hi. Tua dingin nakpi takin ki-ap ding hi hang, kiging ding hi hang, ci-in ah hong gen nuam ing. Paulu, mi siangtho Paulu. En bel hi, mi siangtho Paulu te, Stephen te, a mi tuam diaksa hi ve. Amau bangin bang i thei mawk mah te. Ci khat ei kineu piakpiak, kineu saksak hi ve maw. Kha lam thu peuhmah amau i Pasian a zatzah pen a tuam hi. A hiang kha lam thu, Pasian gam luahna, kha lam thu, kha lam dinmun peuhmah amau tawh i degree a kikim lua hi. Gupkhiatna thu i ngaihsut khelh loh ding bang hiam cih leh, gupkhiatna thu, kha thu peuhmah degree vekpi a kikim, a kibang hi. A lian zaw, a neu zaw, nang gupkhiatna lian diak, kei gupkhiatna neu zaw cih bang om peuhmah lo, a kikim hi. I khamitna dinmun bel ah a dawldawl ah a om i ve khang a, ei ki-ap zawhna tungtawn, i pian zawhna tungtawn, gupkhiatna kha dinmun peuhmah i vekpi ah a kibang hi. A kikim hi. Tua mah bangin ah sawltak Paul, Stephen te i hong gennate, hong khamuannate, amau i tetkipannate pen tuni a eite in zong nakpi taka bulh thei a, amau khap zui a, amau nawkzia zui a, amau dinzia zui a, eite zong tha i lak ding i mai-ah etteh a na omte na na hi. Tua man Paulu bangin bang ci hiam cih leh, sihna limguang nawkzia pen Korin nihna a lian 4 a neu 16 ah Paulu bangin bangin hong gen hiam cih leh, Korin nihna a lian 4 a neu 16 ah en le hang. Tua ahih ciangin thanem lungkia loin ka om uh hi, ci e maw. Sihna limguang a nawk uh ciangin thah dingah kivauvau, thong khawng kikhum zel, thah ding mah a ding khawng kiciah khin, hun tampi tak om zel e Paul. Sihna limguang nawk, bawlsiatna thuakin ka om zel uh tak ciangun thanemin lungkia in om ngei kei ung. Kote uh pumpua lamah a om mi in a kisiatsiat hangin ka pum sungah a om mi in ni khat nung ni khat kibawlthakna a ngah hi. Hi ka pumpi uh muh theih pumpi pen bawlsiatna thuak, vul tektek, kamdang khatin ci ni teh, teek tektek, vul tektek, buai tektek in a om hang, muh theih loh ka sung mi uh kha lam pen ni khat khit ni khat thaksuak semsem a hat tektek zaw hi. Pumpi a kisiat loin vantung kilut thei lo ahi. Ahi na. Bang hang hiam? Hih pumpi sungah i kha om ahi. I pumpi sungah ei om hi ve. Pumpi a kisiat masiah vantung kilut thei lo ahi. Pumpi a siat tak ciangin vantung a lut hi hang a, pumpi a vul semsem, teek semsem, buai semsem takte i vantung lut ding a nai semsem hi-in, Paul in tua in la ahih manin ka thau hat semsem zaw, ka sunglam uh hat semsem zaw. Pumpi sihna tawh ka kilai uh ciang ka sung mi uh pen na khat mah. Hi gentehna in, inn lam khawng i ciah tak ciang, khualzin inn lam khawng i ciah tak ciang, inn i nai kuan ciang bang ci, lawp hi. nai kuan a tung, inn nai kuan tak ciang zan giah ding zong ngaihsut nawn lo, sun a zan kipai nuam ta, inn nai ta tak ciang maw. Kua bang zan mahmah ta. Mi zong lum khin ta, vasate zuakate zong dai khin khit ta. Ai, inn nai mah mawkmawk ahih tak ciang tua lamkal a giah ding zong tun sawm nawn lo, a gim pipi mah inn nai ta ahih tak ciang a paisuak sawm le lawp mahmah hi. Tua bang dan lian hi. I pumpi a vul tak teh, i pumpi haksatna, tengna, buaina, sihna lim ah a din tak ciangin i inn a tung ding nai mahmah ta hi hang ci Paul in hi tawh a na thalak dan hi. Tua man sihna limguam i nawk tak ciang bang ci, khami semsem ding, lawp semsem ding dan hi zaw ve. Ahi na, a khami kha tawh kidim a nawk ding hi. Stephen sihna limguam nawk laitak kha tawh kidim zaw sawm ahi. Eite pen tua dan a pai loin um mahmahte hi napi hangin, vantung zong um mahmah, gupkhiatna zong sang zong piangthak, thu zong um mahmah napi hang, sihna limguam i nawk tak ciang a tamzaw tham pen kivul ahi. Kha tawh kidim zo nawn lo. Pasian thu lungtang a lut zo nawn lo. Pasian thu in hong hanthawn zo nawn lo. Pasian phatna late in hang pia zo nawn ngiat lo. Tua bang dan khat hi na, sihna limguam pen lehnawk hi hang. Ahi na, tua hi lo ding ute naute, sihna limguam nawk tak ciangin kha tawh kidim zaw ding. Kha lamah tha la zaw ding. Ahi na, tua tawh kha lam thala in kha tawh kidim in a picing a thak hau in a sihna lim nawk zaw ding hi hang cih tawh kihanthawn nuam hi hang. A thumna, sihna limguam a nawk laitak Stephen in koi lam mitsuan hi hang? Koi lam mitsuan a le vantung a et le ci. Ahi na, vantung a ve ma mitsuan. Na, thupi sa kan. Sihna limguam nawk tak ciang i mitsuan ding, i et ding, i mitsuan ding, i kha mit a i lak ding bang, vantung hi. En sihna limguam nawk tak ciang leitung bek mitsuan hi tak ciang a lawp zo mahmah lo. Tha ngah zo mahmah lo. Leitung thu teng sutsut, leitung zia teng sutsut, vantung a ve mitsuan ding. Lametna tawh kidim thu um mite in sihna limguam ah i om tak ciangin vantung i en. Pasian mi siangtho tampi takte in tua na mitsuan ahih tak ciangin lupna tung pan laitak dingah kithawi mi tampi takte in lupna tung panin a nusiat ding a innkuan a u a naute kampha tampi tak vaikhak zo uh le hanthawn zo uh hi ve aw. Bang hiam? Amau tunglam na mitsuan hi. Tunglam na mitsuan hi. Stephen in tunglam mitsuan ahih tak ciangin thanem gen thadah nak lawp lua hi ve. Bang hang hiam? Tunglam mitsuan takte Topa Jesu in dinsa na na ngak hi mawk hi. Tua le bek kidendenate, suang tung a thuakthuaknate, a liam a bainate lungsim ah om nawn peuhmah lo. Stephen tunglam a mitsuan takte misi liampa, thana thuakpa, liamna baina tawh kidimpa pen Jesu mu, vantung kihong, Pasian dial lamah Jesu a dinga om mu, nak lawp lua hi mawk hi Stephen pen. Sihna i lawp zia ding tua hi. Tunglam mitsuan lehang i Topa mu ding hi. Tunglam mitsuan leng a paisa i unau ong ngakte mu ding hi. Ahi na. Lupna tungah i thuak natnate peuhmah kiphawk nawn ding hi lo. Ei thuak zia ding, ei kut ei thuak zia ding a ci. Tua lo ciah ei ahi lo, i it i unau khat, i nu khat, i pa khat in sihna laitak ding hong kithawi a, sihna limguam ah i din khop laitakin vantung mitsuan le, ahi na, vantung mah mitsuan le, aw, hih ka it nu, ka it pa, tu-in hua laitak Topa kiangah pai ding hi tam. Amah hampha si e. Hih leitung haksatna a nusia ta ding hi mawk a, hampha si e, i cih loh ngal ding bang dang om lo ei. En a taktak a tua vantung pen i gen zakzak bekin a um zo lo hi a maw. A hamsia zaw dan khat a tuat hi. I sih takte a hamsia zaw dan khat kituat hi ve. Sihna thuakte a hamsia zaw dan khat, a mangthang dan khat a tuat. A mangthang zenzen lo pi amah. I tupna mun a ciah hi. Topa in hong deihsakna mun a va pai hi ta. Tunglam mitsuan le vur nading om het lo. Ahi a ci le sa tom lai i hih tak ciangin pen khasiatna, lungzuanna pen ci le sa lungsim tawh a om lo a phamawh hi. Paul in a cih mah bang lametna nei lo mite dah bang dah kei un. Hong cih pen nang man lo zen. I mitsot ding tunglam hi. A taktakin ngaihsun pah ding hi lel hi hang. Ute naute, Jim Reeves laphuak siampa, lasa siampa i lasa a phuak. Hih leitung ka inn hi kei, ci a le mu. Hih leitung i inn hi kei. A tawnpak bek hi lel hang. Vanmi siangthote in khut vanin hong ngakngak hi. Ci ngiat e. Ahi na, vanmi siangthote in khut vanin hong ngakngak hi. Na khih lo zen bek. Vanleng kuan a i pai tak ciang, vai dawn i hi zong, a kha i zong i pai tak ciang ken, tua sihna vive tawh ka lungsim a bulh den ing ei no, na bulh thei thei hong ama. Sihna vive tawh bulh den ka hi. A kha lamin gen pak ni. Vanleng kuan a i va khak tak ciangin, i kikhen ding taktak ciang ei a sung dong lut thei nawn lo ve ua. A tawpna kongkhak pen a cing hiam a tawp. A tawpna kongkhak pen ei a sung lut thei lo. Amah hong lut ta, khua pan a kikhut ban ban ta ai lo mu. A paipai hi ta lawmte. I lung bang hong leng kei ta ai. Amah ciah lam maw, a zin lam maw, khat hi. A sung lam a pai in a, kikhen hi ta hi ve. Kong kikhak kikhen. Sung pan a te tawpna takte, minute 5 khit takte kimu nawn lo a tumtum ta hi ve. A hi tuate a si, a si het lo hi ve. A pai lo ding, a ciah ding, van le ciah lo ding. Vanleng tawh leng teuteu ding hi mawk ve. Nak sih lo lo. A hiang kimu nawn hiang, kimu nawn lo. Kikhenna, departure. Vanleng kuan a kikhen hi, a si het lo hi. Sihna i cih Paul in tua dan lian a gen hi. Paul in Paradise a va pai laitakin ah, khatvei sihna thuak ngei, Paul in sihna ciang, ka khua papi khat in, ka sin lo om kei, sihna ngawn sin ngei ing ci. Amah pen Pu Suan a kici. Pu Suan, nang bang lai-a si mawk nei a, ka mangin si ngei ing. Ka sin lo om kei, sihna ngawn sin ing a ci. Paul in ah a sih taktak ma sih sin ngei ing. Sih sin ngei hi Paul. Listra khua ah Jesu thu a gen laitakin Pharisee-te, Judah mite in nak zakdah luai tak ciang, migilo, tangval gilo pawlkhat cial in suam lumsak, that lumsak. Khuanawl ah tua Stephen bang gen mah paipih in that lumsak ahi. A si liu le va kikoih hi. Tua laitak pen Paul pen Paradise a na pai na hi. Tua man Korintu nihna, Korintu nihna a lian 12, a neu 4, a lian 12 sungah Paul laikhak pen aman a min a kuam hong gen lo, ama thu ahihna zong hong gen lo in mi khat a gen se. A taktak pen ama a tuai cung ahi. Mangmatna le thupiak kholhna ci-in ah Korintu nihna a lian 12 a neu 4 ah en lehang Paul in bang ci hiam cih a neu 2 panin sim leng, tuma kum 14 laitakin Khrist sungah a om mi khat thumna vantung dongin, a cihteh Paradise a gen nuam maw? Thumna vantung dongin a paipih ka thei hi. Ama pumpi tonpih hiam, tonpih lo hiam, ka thei kei hi. Pasian in a thei hi, ci. Sihna Paul in hih dan a na na khansa hi. A taktak ama pumpi pen hua laitakah Listra khuanawl ah a kithat lum ahi ve. Tua laitak amah koi a pai? Paradise ka pai hi, ci. Ka pumpi tawh pai ka hiam, pai lo ka hiam cih nangawn thei kei, ci. Amah khansa na huai ta, a kivuak a kithah lup pen man phawk kha ngiat lo. A pumpi mah tawh a pai suaksuak a kithah pen. Maw. Vanleng kuan a i khakte pen pumpi mah tawh pai in, pai suak, vanleng tung tuangin mun khat a zin, mun khat a ciah. Pumpi mah tawh pai lian mah lo. Paul pen in tua dan hansa lian. Pumpi tawh pai kiam pai lo kiam cih nangawn thei kei ve maw, a cih tak ciangin a pumpi tawh Paradise a pai suang a kisa e lai. I sih tak ciang tua dan ding hi. A taktak a i phut khak ding hi. Lumna tawi le ci le sa i et tak ciangin laitak dingin gim mahmah ahi ve. Zong nang zo nawn lo, tui zong kitulh tulh, tui zong lut zo nawn lo, kam khong kibai khak khak nak e, pihuai lo mah. Ahi hang tua misi nu, tua misi pa in ka pumpi tawh pai kiam pai lo ka hiam thei keng a cih mah bang, ama pumpi mah tawh Jesu kiang a pai bangah khansa ding hi. Pumpi a nusiat lam nangawn a thei lo ding hi tua zah. A taktak i nawk i thuk i thuak khak ciang tua bangah kikhansa ding hi. Tua zah khat man hell khuk sung a paite pumpi mah tawh hell khuk sung a pai, lupna tung pana hell khuk sung a pai bang dante mah a kingaihsun ding hi pah. Pumpi a nusiat lam nangawn a kithei lo. Pumpi mah tawh paipai kisa ding hi. Tua tak ciangin vanleng kuan a vai dawn tak ciang ka ngaihsut khat om leuleu hi. Bang om hiam cih no na ngaihsun ngei hi uh hiam? Hoi a takah sianu hong tun ding banga va dawn ngeingai kei tampi tak in mah tawh. A ua takah vanleng tu khin ta cih pen hong kilak khin cih a tua tawh peuhmah pen a nai khat bang sawl lai hi la ding mah tawh pusuah na ding. Ta sung na muh theih lai lo. A bang te hi mawk ding. Ama tua na vanleng la tu khin ci mawk a tak cia lawmnu pen a lehlam khawng pai a khat tak mawk ci cia om mah tawh. En pen a mai a bang ci dia lungsim patau kawm a ngak in lawmte teng tawh tan si kei a kinga. Mi zong vanleng cia ding mah vai dawn a hong pai khin in ten vai dawn a ngak zihziah. Mi hong pai khin ziah cia suitcase teng kai ziahziah, mi hong pai khin ziah, pawlkhatte zi hong pai, pawlkhatte pasal hong pai, kikawi kinam ziahziah. Hong pusuak ziahziah. Tua pen bang ci dia mal le za thi mai ve om a ta. Vai kidawn pen hong paipai, hong paipai dawn la bei lo, hong pusuak, hong ciah, hong tung la bei lo. Bang ngaihsun ka hi hiam cih leh vantung i tun ding pen a paisa mi siangthote tua zah tan sia hong na ngakngak ding hi maw? Ai na, kei a tung tung hak si e. Hong ci zaw sawm ding. Na na ngak lah mahmah ding, ei la ut mahmah lo. Na tui tawh kibawlbawl lai. Thu bang ngen ngen lai ve dam ding a. A paisate nong ngak lah mahmah ding. Bang taktak hehpih huai hiam leitungah omte. Zong ci hak na ve. Visa ngak na ve, hong ci ci maw. Na tan sin hong na ngak lah mahmah ding hi maw. Ai na, hi taktak hi uh na. Hi pen kha thu hi a taktak hi. Phuahtawm thu hi lo. En tua pen taktak ding a taklak thei lo tak ciang a, si kha ding tak ciang a, sibut zen a tak. Mata, an ne zo lo tui dawn lo. Amau ei hong hehpih le tham, Topa Jesu in Judah nupite in, Jerusalem nupite in a thuak ginna tawh muh tak ciang a, a kah mawk uh teh, kei a ding kap kei ve vua, na tate a ding, na tute a ding kap zaw un, kei a ding kap kei ci. A paisa mi siangthote peuhmah in a tunna sa uh, i lametna i lunggulhna mun Topa kiangah tungsate hong na ngak lah. Bang ngak hiam ka u ka nau, ka zite, ka tate, ka pasalte, bang ngak mawk hiam? Bang hang leitung nuam sasa lai hiam? Zatui kisun nawn kei ven. Hong ci ci de maw, hong pai mengmeng in hong ci ci. Ai na, tua hi taktak hi ute naute. Vantung pan hong kingak lah. Tua hi a ute naute tuni sihna lim guang nawk takte koi lai mitsuan ding? Vantung hi mitsuan. Tua zat lai teng pen vantung a piang ziahziah. Vantung mi siangthote, vantung mite, a paisa mi siangthote hong na dawn dimdem. Sawt hong sa lo ta, kai hong sa lo ta hi zaw sawt. Manthanna hi zenzen lo. Ciah nading mun kip khat a tung a ciah hi zaw sawt. Leitung mun kip nei khang. Hong ci ci le mah. Mun kip nei peuhmah lo. A kipna mun a zuan zaw. I khua taktak ding, i tenna taktak ding, a tawntung i omna mun ding a zuan hi zaw. Vantung i mitsot ding, vantung mi siangthote le i Topa ngiatin dinsa in hong na dawn hi mawk. Ai na, Hong na dawn. Leitung dan in ci ni teh pakkual bang hong dawn kei kha na le maw. Mah tawh. Leitung a Topa ding a nasemte, Topa ding a gualzote, Topa ding a kipia zo mite pahtawina tawh dawn ding hi mawk ahih tak ciang, pakkual tawh dawn zong om ding, minphatna tawh dawn zong om ding. Leilung mah khem kibawl in ah bang counseling khat a kibawl leh, tangval khel khat counseling kibawl leh, tua pa pen a counselor pa kiangah bang gen hiam? Kei pen piangthak in sia aw. A iang vantung ka lut tak ciangah pang bek a ngah ding pawl hi ci. Piangthak bek ka vantung tung in Topa ding kipia zo lo ka tak ciang hong kipang bek hi ci. A tua kawmkawm bel zong om phat. Vantung kongkhak i suah tak ciang mai nga lawk sise ko lo mai zum, ka mai nim niang a, zahlan mai a, a lut zong om kha mah ding. Hi ta leh ute naute, sihna limguam i nawk laitakin vantung en le vantung mitsuante, Stephen vantung mitsuante Topa in dingkhan na ngak hi. Tua vive hi ute naute, mi khempeuh Topa i laitak laitak, i nat gim laitak, i gim pen laitak, i sih ding laitakin tua bang i Topa in na hi. Cin ah vantung i mitsuan ding nak thupi mah hi. A tawpna, Stephen in sihna limguam a nawk laitakin bang ci a leh Topa thang ki a, a nunung pen hong san, a nunung pen a hun tawpna uh tawh, Topa aw, nang tungah kong ki-ap hi. Hih mite ahih leh a bawlnate uh na ngaihsutsak ken, phamawh kei, na maisak in. Topa Jesu thunget bang gen a, a ngen Stephen. Amaute mawhna maisak in Topa, bangmah na cih ken. Ka nuntakna hong ap ta in, na kiang hong pai nuam ta, hong pai ta in, hong sang ta na ci. Ki-ap. Sihna limguam nawk laitak tua na thupi mahmah. Ki-ap hi. Topa hong ciah nuam ta hi. Topa hong pai nuam ta hi. I ki-ap na. Sihna limguam a nawk laitak singlamteh tungah damiah buka, Topa kei zong hong nusia ken aw. Na gam na tun ciang kei hong mangngilh ken. Na gam na ciah ding ciang kei hong nusia ken. Ki-ap pai. Topa Jesu thakhat thu-in dawng lian, tuni-in Paradise ah nang tawh kaikhawm ding hi, kipak ding. Sihna limguam nawk laitak, i laitak ding laitak i ki-ap ding. Vantung lut dingah i ki-ap ding. Topa kiang pai dingah i ki-ap ding. Leitungah sihna limguam nawksa tampi tak ki-om. Ki-ap tuan lo, a dam lai la ki-ap lo, a sih ding hun nangawn ah ki-ap het lo a, sihna a nawk tampi tak ki-om a, tua pen a dahhuai pen. Tua manah sihna limguam nawk tek ding i hih manin ki-ap ni. Topa tawh kimu dingin a kigingin, a mansa in a kiging, a kithawisa in sihna kongkhak i nawk nadingin ah kiging. I dam lai la ki-ap tuan lo, Jesu sang tuan lo, la piangthak tuan lo, sih nangawn ding dongah Jesu sang tuan peuhmah lo a, sit zawzen cih pen a mulkimhuai penpen sihna hi. A dahhuai penpen sihna hi. Tuni na kei sihna khat peuhpeuh ka pawlpi sungah sihna khat peuhpeuh om takte bang ngaihsun pen, bang ngaihsun masa pen den ka hiam cih leh, hih nu a piangthak tam, a piangthak kei tam, Pasian kiangah tung tam maw, tung kei tam maw, misi a ding tua ka lungsim hong thawng masa leh. Ute naute, tuni hi. Tua sihna kong i nawk khit tak ciangin ah leh kik om thei nawn, i pai nading na pai nawn. Kongkhak i lut ding laitakin i mai-ah kongkhak nih om a, i mai-ah lampi nih om a, sih tawntungna lampi le hin tawntungna lampi om a, tua i nawk ding laitakin ki-ap a, i nawk lampi i teel ding a thupi pen. Tua ding pen tuni hi, ute naute. Tua hun dim pen tu hun mah hi pah. A kigingsa Topa aw, sihna ka nawk ni tak ciang nang kiang hong tung ding. Tuni nang kong teel hi. Bang ci Topa Jesu, keimah in nuntakna ka hi hi. Lampi ka hi hi. Thuman thutak ka hi hi. Kei tawh loin Pa kiang na tung kei ding hi. Johan 10:15, Topa Jesu kamna. Tua mah kiang pai nading pen Jesu Khazih lampi khat bek om ahih manin, sihna limguang i nawk nading, sihna i nawk nading Jesu i teel hi. Jesu lampi tawna i pai kei leh i lampi man lo ding a, leh tu hi. Ute naute, tuni na Topa san ding lo a, a dang om peuhmah lo. Mihingte bang hiam i nawk, bang hiam i ngah. Hauhna i lamet leh laitakin a tichia penpen sihna hi zaw hi. Hauh ding bang tichia het lo hi. A tichia penpen sihna hi zaw hi. Tua tak ciang i kiging ding pen sihna hi. Jesu i teel. Tua ahih man tuni in ute naute, nakpi takin tuni in sihna limguang ka nawk hangin David in siatna ka kihta hi. Halleluiah. Hell ka kihta hi. Bang hang? Amah kiging khin hi. Lau nawn lo. Nangmah molhtum le na ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi. Hong kem hi. Hong mansuah lo ding hi. Topa in hong kem, hong mansuah lo ding hi. Johan a lian 10, a neu 28, 29-te ah Topa Jesu in, ka tuute nuntak tawntungna ka pia, cikmah ciang a kisia kei ding hi. Ka khut sung pan kuamah hong suih zo kei ding hi. Amaute hong piak ka Pa in vanglian penpen Pa ahih man ka Pa khut pan kuamah na suih zo kei ding hi. Topa Jesu in amah hong khang. Amah i neih khit nak leh, amah khut sung ki-ap khit nak leh, sia lo ding. Na nuntakna kisia lo ding hi. Hell tung lo ding hi uh teh. Ka khut sung pan kuamah hong sut zo lo ding. Satan in hong sut thei zo lo ding hi, a ci. Tua man David in sihna limguang ka nawk hang siatna ka kihta hi. Ute naute, tuni in Stephen in sihna limguang na na nawk a, lau het lo, lawp takin Topa tung ki-ap. Bang hang? A tun nading mu khin. A pai nading mu khin. Upna i cih tua hi. A kimu nai lo nate ah lametna ci a, upna ci. Vantung i mit tawh mu nai lopi. I taksa mit tawh i muh theih loh, i muh loh. Lai Siangtho hong gen ahih manin muhsa banga lamen hi. Halleluiah. Muhsa banga lamen hi. Tua pen upna i ci. Ute naute, tuni in leitungah sihna hi kihtak penpen, i lau penpen. Ahi hangin nawk dan ding Lai Siangtho in hong hilh khin tua hi. Tuni in sihna a nawk zo ding Topa min hong pia tek ta hen. A kigingsa a, lau het lo a, Pasian kiang lut ding, vangam lut dingin a kigingsa tek dingin a Topa thupha hong pia ta hen. Hi Topa.